Ini yang pertama nih yang warna-warni. Terus kita lihat lagi. Ini fitur yang paling gue suka karena tuh setiap kalian pencet, dia tuh kayak keluarin ombak gitu, ombak warna-warni. Misal kalian main nih, yo man, keren parah. Hai guys, welcome to my channel Fahture. Oke guys, di video kali ini gue bakal unboxing suatu barang. Buat kalian yang udah follow Instagram gue pasti tahu gue bakal unboxing apa. Thank you banget, gue mau ucapin terima kasih sebelumnya buat Armageddon karena udah ngirimin barang ini. Di sini barangnya udah sampai dan langsung aja kita unboxing gitu. Oke, untuk packagingnya keren, aman. Terus di dalamnya juga ada baby bubble wrapnya. Kok baby gitu, bubble wrapnya gitu. Bah. Oh ya, di sini gue bakal unboxing pas review dikit gitu. Bah, ini tampilannya nih. Bah, gokil, mantep parah guys. Ini keyboardnya tipe yang TKL yang gak ada numpad-nya. Buat kalian yang gak tau numpad itu tuh kayak yang angka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yang di sebelah sini nih. Itu tuh nggak ada. Jadi tuh ini cuma sampai yang klik-klik sini doang nih buat kalian lihat. Dan untuk di bagian depannya ini ada gambar keyboard di sininya. Terus di bawah sini ada kayak low profile switch. Jadi tuh switchnya bisa diganti-ganti, bisa dicopot. Terus kayak capsnya juga bisa diganti-ganti. Terus di sini ada bacaan RGB 16 Yuta Milan Color. Keyboard ini tipe yang mechanical dan switchnya itu ada 3. Yang pertama itu ada blue switch, red switch, dan black switch. Gua nggak tahu dapet yang mana di antara 3 itu. Terus kita cek lagi di bagian belakangnya dapat apa? Dapat apa? Ada apa? Di sini ada gambar kayak keyboardnya lagi. Terus di bawahnya itu ada kayak tutorial buat ngecopot kayak capsnya. Terus di sini cuma ada tulisan, terus ada logo Armageddon-nya lagi nih. Bah, mantap. Ini nama keyboardnya SMK 9R RGB Falcon 87 Kilo Profile Mechanical Keyboard. Jadi tuh ukurannya kecil banget, gak gede-gede banget. Ini tuh cocok banget untuk kalian mau simple terus minimalis. Ini cocok banget keyboardnya untuk kalian. Dan langsung kita buka nih. Bah, di sini ada bubble wrapnya lagi. Jadi tuh aman banget keyboard kalian, nggak bakal kebanting-banting atau rusak. Kita keluarin dulu keyboardnya. Gokil, keyboardnya enteng banget, asli. Terus di dalamnya dapat kabel. Kabelnya tuh terpisah, jadi tuh nggak nyambung. Kalian tinggal nyolok-nyolok doang. Terus kita dapat apa lagi? Nah, di sini dapat kayak buat ngelepas kayak capsnya. Ini buat alatnya. Terus ini ada, wah, kita dapat yang black switch guys. Gua nggak tahu dapat yang black switch atau bukan. Tapi ini sih black switch. Seharusnya kalau dapat yang cadangannya black switch, seharusnya keyboardnya juga black switch. Nggak mungkin lu dikasih yang blue switch terus cadangannya black switch. Beda gitu. Nih kita kasih lihat nih switchnya. Nih gue dapet yang black switch. Beh, mantep parah. Nah, terus dapat besi untuk nyopot switchnya. Dan untuk kalau yang hitam ini buat nyopot kayak capsnya, tombolnya. Kita simpan dulu nih. Beh, gokil, enteng parah sih keyboardnya. Kita buka. Gokil, keren parah guys. Bener-bener minimalis, terus simple, keren gitu. Terus gue pengen lihat nih gue dapat switch yang apaan. Kita copot yang bagian sini ya nih. Dapat yang black switch guys, mantap. Gue mau dengerin suaranya. Nih, buat kalian mau denger suaranya tuh.
Kalau yang Black Suite itu suaranya tuh soft, nggak kayak yang Blue Suite. Kalau Blue Suite itu clicky banget nih. Gue punya yang Blue Suite, keyboard gue yang ini. Nah, kalian bisa bedain itu Blue Suite tipenya. Nah, ini Blue Suite nih, yang keyboard gue yang gue pakai. Ini tuh clicky banget. Tuh kalian bisa dengar suaranya. Sedangkan yang ini, yang dari Armageddon itu gue dapet yang Black Suite. Ini tuh wah gila. Kalau misalnya malam-malam nih kalian nggak pengen berisik, terus dapat yang Black Suite itu enak banget. Karena tuh pas kalian ngetik atau main game nggak berisik tuh, enak banget gitu. Terus switchnya itu keyboardnya tuh empuk banget. Mantep parah. Gak berisik banget guys, enak banget. Gokil. Di bagian sini ada logonya SMK9R RGB Falcon. Terus di sini di tombol shiftnya itu ada tulisan Armageddon lagi. Dan di keyboard ini juga ada fitur-fiturnya buat kalian yang mau ngencengin suara atau pelanin volume. Kalian bisa pencet F2 atau F3. Terus kalau mau nge-mute tinggal pencet F4. Gila, ini keren parah sih. Terus kita bakal colokin nih. Nah, oh iya, di bagian spasinya itu ada bacanya The Ultimate Gaming Gear. Di sini juga ada colokan untuk nyolokin kabelnya. Itu kayak ukuran Type-C tapi yang lebih kecil. Gue gak tau Type-C ini atau bukan. Kita bakal colok nih. Kita bakal nyoba nih fitur-fiturnya ada apa aja yang untuk RGB-nya. Ini yang pertama nih yang warna-warni. Terus kita lihat lagi. Oh ya, buat ganti warna-warnanya tuh kalian tinggal mencet VN dan insert. Dan ini tuh kayak ular gitu. Mantep parah. Terus yang ketiga, nah ini tuh kayak ngalir gitu dari kanan ke kiri, kayak ngerubah warna gitu. Dan kalau ini fiturnya kalau kalian pencet nih, dia bakal ada warnanya. Nah, dan ini untuk yang kayak ombak gitu. Kelihatan gak sih? Keren gak sih? Kayak ombak gitu. Mantap. Gue bakal kayak biar terang gitu. Nih, gak apa-apa gue gelap. Terus dan ini untuk yang kedap-kedip, kalian bisa lihat. Mati nyala. Selanjutnya ada apa lagi? Ini untuk yang satu warna, satu color. Gonta-ganti warna, mantep banget. Terus nah, ini untuk kalau kalian pencet itu nyebar. Mantap. Terus ini sama kayak tadi nih. Keren-keren gak sih? Terus ini kayak ombak nih yang tadi. Terus nah, ini fitur yang paling gue suka karena tuh setiap kalian pencet dia tuh kayak keluarin ombak gitu, ombak warna-warni. Misal kalian main nih, yo man, keren parah. Setiap kalian mencet satu tombol, dia bakal nyebar warna ke kiri kanan. Kayak ombak gitu, keren banget sih ini. Dan ini juga ada fitur misalkan kayak RGB gitu tuh, warnanya ganti-ganti. Misalnya U-nya biru, terus ntar jadi U-nya kuning, keren banget. Nih, mantap. Terus dapat warna apa lagi? Untuk mode RGB-nya ini banyak banget. Terus ini yang kayak tadi tuh ular. Gokil nih sih, keren-keren banget fiturnya. Ini untuk bagian depannya nih. Dan fitur RGB-nya ini tuh keren banget, gila. Ini tuh simple banget. Jadi tuh keyboard kalian tuh nggak makan tempat. Tinggal setelan di kiri. Gokil, mantep banget sih ini keyboard. Dan untuk bagian belakangnya seperti biasa ada beginiannya nih. Terus yang paling keren tuh ada kayak karetnya, supaya kalian taruh nih misalnya di meja atau di mousepad, dia tuh gak gerak-gerak, tetap diem. Itu mantep banget. Terus sama nih di bagian 4 sisinya itu ada karetnya, biar kalian taruh itu dia gak gerak-gerak atau pindah-pindah. Dan untuk keyboard ini harganya sekitar 450-an ke atas, tergantung kalian beli di mana. Dan menurut gue ini tuh cukup worth it gitu. Dengan harga segitu kalian dapat keyboard yang sekeren ini dengan mode-mode yang keren, terus pilihan switch-nya yang sangat banyak. Dan menurut gue Black Suite itu tuh baru. Yang setahu gue tuh Suite itu cuma ada 3. Yang pertama itu Blue Suite, Red Suite, dan Bronze Suite. Dan yang ini tuh baru banget, cuma ada di Armageddon. Gue gak tahu cuma ada di mana aja, karena gue baru nemuin di Armageddon doang. Gue gak tahu ada di merek apa lagi yang ada Black Suite. Gue baru tahu cuma di Armageddon. Buat kalian yang tahu yang tipe Black Suite itu ada di merek apa aja, komen yang di bawah, oke?
Buat kalian yang gak suka keyboard berisik, gue saranin kalian pilih switchnya yang black switch. Dan untuk kalian yang pengen berisik tapi gak terlalu berisik, gue saranin yang red switch. Dan untuk yang pengen kalian berisik terus klik keyboard nih kayak gini, gue saranin kalian pilih blue switch. Kalau kalian suka berisik gitu, gue sih prefer demen yang berisik. Karena tuh kalau yang berisik keren banget. Kalian tinggal request mau yang pilih, "Kak, saya pengen order ini dan tipe switchnya yang blue switch ya." Karena keyboard ini tuh ada 3 switch. Ingat, jangan salah beli. Kalau kalian pengen beli, request switchnya, oke? Yang blue switch. Kalau kalian suka yang berisik. Kalau yang nggak pengen berisik, yang black switch, oke? Oke guys, segini ya video gue kali ini, unboxing dan reviewnya. Thank you banget buat Armageddon yang udah ngirimin keyboard ini ke gue. Dan untuk kalian yang pengen beli, langsung aja cek ke IG Armageddon atau ke toko online-nya Armageddon, ada di Tokopedia, toko resminya. Oke guys, gini video kali ini. Kalau kalian suka, jangan lupa like, comment, and subscribe. Gue Fatur, bye.